Bila syaitan membujuki itu, dan ini banyak manusia terjerumus dalam bujukan ini. Banyak manusia yang terjerumus dengan bujukan ini. Kaina aja baik masih anum, hanya umur 30. Orang mati 70 umurnya, kaina 65 hanyar mulai beribadah. Hanyar mulai ikam mengaji, hanyar mulai membaca Quran, hanyar mulai tahajud sudah umur 50, 60. Nah, itu mesti dijawab dengan ilmu jua. Napa jawaban kita? Wahai syaitan, nah, al-umru la adri atawil au kasir, am kasir. Umurku ni kada tahu panjang kah atau handap, ku kada tahu. Bujur ai ada urang mati nang 70, tapi kawanku ada nang mati umur 30. Nah, ada nang mati umur 25, ada nang mati umur 50. Mun aku mahadang umur 60, bursi aku umur 50, kaya apa? Nah. Jadi bujukan syaitan itu dijawab dengan itu. Jadi para ulama mengajarkan kepada kita cara-cara menghadapi geritik syaitan, himbauan syaitan, godaan. Pertama-tama syaitan itu di dalam hati kita ini inya membujuk kita dengan bujukan, jar syaitan, "La ta'budhu, la ta'budhu." Jangan beribadah ikam. Itu bisikan pertama. Baapa ikam beribadah? Kada usah beribadah. Banyaknya orang mati nang baik-baik kada beribadah. Nah, bila ada bisikan di dalam hati kita itu jangan beribadah, jangan berbuat baik, itu mesti dilawan, dilawan dengan ilmu. Apa ilmunya? Nah, kalau ada bisikan bahwa jangan beribadah, kada usah beribadah, kada usah bersedekah, kada usah berpuasa, kada usah apa. Nah, itu yang dilawan dengan ilmu. Ilmu yang pertama kita gunakan kepada syaitan yang membisiki itu, "Wa ma liya la a'budul ladzi fatarani. Wa ma liya la a'budul ladzi fatarani." Buat apa aku kada menyembah? Buat apa aku tidak beribadah kepada orang yang menciptakan aku? Satu itu. Yang kedua, kita jawab, aku ini perlu beribadah sebagai bekalku di akhirat. Aku perlu beribadah sebagai sangu aku di akhirat. Jadi mun aku kada beribadah, kada ada sangu, kaya apa kena? Nah, itu melawan bujukan syaitan yang membawai kita jangan beribadah. Lalu syaitan ini begitu kita lawan dengan itu, jadi kita, aku perlu bekal, mati itu besangu, mun kada beribadah napa kena sangu? Nah, lalu jar syaitan, bujur ikam tu bujur. Ikam tu bujur. Mati tu mesti besangu. Nah, mati tu mesti banyak ibadah, tu bujur aja. Tapi jar syaitan pulang membisiki kita nih, "U'budhu fi akhiri hayatik, li'annal a'mal bil khawatim." Nah, ujar syaitan, ikam beribadah lawan Tuhan itu bagus, beribadah lawan Tuhan itu perlu, tapi kena beribadah itu ikam di akhir hidup aja. Kaina bila sudah tuha aja, sudah umur 60, hanyar ikam beribadah. Karena ibadah itu dipandang Tuhan di akhir. Ikam wahini beribadah ke syaitan. Kaina ikam akhir kada beribadah, kada apa-apa, sia-sia. Jadi ikam wahini biar aja benakal, kada apa-apa. Kaina handak mati hanyar insaf. Nah, kaya itu jar syaitan. Nah, bila syaitan membujuki itu, dan ini banyak manusia terjerumus dalam bujukan ini. Banyak manusia yang terjerumus dengan bujukan ini. Kaina aja baik masih anum, hanya umur 30. Orang mati 70 umurnya, kaina 65 hanyar mulai beribadah. Inya mulai ikam mengaji, inya mulai membaca Quran, inya mulai tahajud sudah umur 50, 60. Nah, itu mesti dijawab dengan ilmu jua. Nah, apa jawaban kita? Wahai syaitan, nah, al umru la adri atawil au kasir, am kasir. Umurku ni kada tahu panjang kah atau handap, ku kada tahu. Bujur ai ada urang mati nang 70, tapi kawanku ada nang mati umur 30. Nah, ada nang mati umur 25, ada nang mati umur 50. Mun aku mahadang umur 60, bursi aku umur 50, kaya apa? Nah. Jadi bujukan syaitan itu dijawab dengan itu. Lalu jar syaitan tadi, inya kada berhenti, jar syaitan tadi, nah, kalau kaya itu ikam ajil bil ibadah. Lakasi ha baibadah. Nah, ikam kaya itu bapikir, lakasi baibadah. Lakasi. Nah, itu perkataan syaitan nang lakasi baibadah itu bukan baik. Karena ibadah yang dilakukan dengan terburu-buru, ibadah yang dilakukan dengan tagasak-gasak, itu biasanya ibadahnya kada sah. Ibadahnya kada bujur. Ibadah tu perlu, tapi mesti dengan pemikiran. Dengan pemikiran, pemikiran apa? Mana ibadah nang utama dikerjakan, mana ibadah nang nomor duanya. Kada sembarang ibadah. Ibadah tu ada martabatnya. Nah, ada martabatnya. Ibadah ini dulu nang disegerakan, ibadah ini nang kayaknya nomor dua, ibadah ini nang nomor tiga. Nah, syaitan ni kadanya, nang penting asal baibadah, lakasi ja ikam baibadah. Nah, lalu itu kita jawab lawan syaitan, a'buduhu bitta'anni. Wahai syaitan, aku baibadah tu perlahan aja. Aku beribadah perlahan, li'annal ajalah minasyaitan. Karena biasanya nang baancap-ancap, kada bapikir panjang nitu, itu daripada syaitan. Nah, ibadah tu daripada syaitan nang basagera. Ada duit misalnya kita 100.000, ya syaitan beriakan, lakasi. Nah, kada mau kita manuruti tu, beriakan langsung. Musti bapikir, ini 100.000 duit diberiakan, diberiakan ke mana? Nah, itu kan kada sembarang beriakan. Lawan beriakan duit 100.000 ini, amun kita kada ada bisi hutang lawan urang, mun ada hutang, hutang dulu bayari. Nah, hutang dulu dibayari, hutang sudah punah, hanyar beriakan. Beriakan ka mana nang paling utama? Itu ada pulang aturannya. Nang utama memberi ke sini dulu diberiakan. Yang pertama diberiakan dulu kepada nafkah di rumah dulu, munnya ada dinafkahi, itu dulu 100.000 tadi. Habis nafkah di rumah, memberi orang tua kita, kuitan kita. Nah, ada urutannya. Ada syaitan ini, yang penting kita bersedekah, lakasi. Akhirnya kini sedekah kita jadi kada diterima Allah karena kita meninggalkan yang lebih utama. Nah, bersedekah banyak-banyak, hutang kada dibayari, kada ada artinya. Nah, jadi bila syaitan mengajak kita lakasi baibadah nitu, itu mesti dijawab, "Nah, aku baibadah kepada Allah tu perlahan." Bapikir, napa ibadah nang utama, apa ibadah nang musti badahulu, apa ibadah nang musti nomor dua. Nah, itu. Karena segera itu daripada syaitan. Nah, syaitan itu bila sudah membujuk kita macam itu, masih kita menang, masih kita kawa atasi, lalu ya syaitan tadi masuk ke tingkatan yang selanjutnya tadi, yang kita baca dalam kitab tadi. Ya syaitan, ikam ayo baibadah sakuat ikam. Mun ikam takdir ke neraka, ikam pasti ke neraka jua mati. Nah, ikam baibadah siang malam situ, ikam ayo ha. Mun ikam takdir ke neraka, ikam pasti ke neraka jua mati. Hanya supaya mahambarakan kita baibadah, supaya kita bapigang lawan takdir aja. Nah, itu kita jawab lawan ilmu jua jawabannya. Bujur aja ikam tu syaitan ai. Urang nang ka neraka takdir pasti ka neraka tu bujur. Tapi ujar Nabi mengatakan, "At-ta'at dalilus sa'adah." Nah, taat itu tandanya keberuntungan. Taat itu tanda urang mati ka surga. Lawan jar Nabi pulang, "Kullun muyassarun lima khuliqa lahu." Ujar Nabi jua madahakan kullun muyassarun lima khuliqa lahu. Tiap-tiap orang itu, jar Nabi, dimudahkan berbuat sesuatu yang dia ditakdirkan untuk sesuatu itu. Amun orang ditakdirakan Tuhan ka neraka, inya mudah berbuat maksiat. Nah, mudah berbuat dosa. Berarti takdir orang ini ke neraka. Bila orang tu ditakdirakan Tuhan itu matinya ke surga, inya mudah taat, mudah beramal ibadah nang untuk mati ke surga. Nah, jadi itu makanya aku ni baibadah. Nah, barangkali aku ni ditakdirkan Tuhan ke surga sehingga ibadah mudah dilakukan. Nah, jadi syaitan tu membujuk kita sampai ke itu. Intinya supaya kita ni jangan baibadah. Kalaupun baibadah jua, syaitan mausahakan agar ibadah itu kada diterima oleh Allah. Nah, itu usaha-usaha syaitan nih. Mun kita karas jua baibadah, syaitannya bakalah, ayo kalah, tapi tetapnya bausaha supaya ibadah kita ini kada berpahala. Sehingga mati kada napa-napa nang ditunggu di sana, kada apa-apa nang mahadangi. Nah, jadi jar syaitan tadi, ikam baibadah, ayuha, mun ikam mati ka neraka, tetap ikam ka neraka jua. Nah, kita jawab tadi lawan, nah, taat itu dalil, taat itu tanda surga. Orang nang bakal surga itu mudah berbuat taat. Orang nang bakal ahli neraka tu mudah berbuat maksiat. Nah, jadi aku musti taat, wahai syaitan. Nah, jadi syaitan dalam sudah empat macam ini, inya sudah gagal usahanya untuk menjauhkan kita dari ibadah, sudah gagal. Nyuruh kita jangan baibadah, sudah ditulak. Nyuruh baibadah tu kaina haja handak mati, ditulak. Baibadah lakasi, ditulak jua. Bapegang lawan takdir aja, ditulak jua. Nah, sehingga tetap baibadah. Nah, bila sudah kita ini baibadah keras, syaitan sudah kada mampu lagi mengalahkan kita, tinggal usaha syaitan itu menggugurkan pahala ibadah. Napa nang digudanya kita? Nah, ujar syaitan, ikam ni sudah ahli ibadah sudah. Ikam ni syaitan abid, ikam ni ahli ibadah sudah. Ikam ni alim, ikam ni alim, syaitan. Ikam ini azim, besar. Yu'azzimukan nas, dan ikam dimuliakan orang. Pokoknya jar syaitan, ikam makin ikam banyak baibadah, ikam makin dihormati orang. Makin banyak ikam baibadah, makin diagung-agungkan orang. Nah, ini syaitan handak menggugurkan pahala ibadah kita karena sudah gagal mengajak kita meninggalkan ibadah. Tinggal lagi usahanya supaya jangan berpahala. Jadi ibadah kita tuh karena manusia jadinya. Ikam ni syaitan baik, rajin-rajin ikam baibadah, perlahan baibadah tuh bagus ikam. Ikam dipuji urang kena, urang sealamanan muliakan ikam. Nah, bila kita maakuri itu, maka ibadah kita ibadah tapi kadada pahalanya lagi karena sudah dikarenakan kepada selain Allah. Nah, bila mana sudah ada bujukan syaitan nang macam itu, lalu kita jawab, ujar kita, "Wahai syaitan, a'buduhu, aku baibadah itu billah, itu dengan taufik Allah. Aku baibadah itu dengan pertolongan Allah. Walillah, aku baibadah tu karena Allah, bukan karena handak disanjung, dipuji urang. Dan aku baibadah itu wa ilallah, kuserahkan kepada Allah, tasarah Allah menilainya." Nah, bila sudah kita mampu mengatasi dengan demikian, nah, kita mengalahkan syaitan. Sehingga kita baibadah dengan bujur, ibadah kita mendatangkan manfaat kepada kita. Nah, jadi jar syaitan tadi, "Wa in kunta syaqiyan indah fasaufa tasiru ilan nar, wa in kunta muti'a." Jika engkau ini orang yang ditakdirakan celaka di sisi Allah, engkau pasti ke neraka mati walaupun ikam taat. Kalau takdir ikam ke neraka, pasti ke neraka walaupun ikam ahli ibadah. Nah, bila ada bisikan seperti itu, fala taltafit ila qaulih, jangan dihirani. Jangan dihirani. Jawab, wa dzalik li anna amras sabiqah ghaibun la yattali'u alaihi illallah wa laisa li ahadin minal khalqi fihi syai'. Wahai saitan, urusan aku ini ahli neraka, urusan aku ini ahli surga, itu perkara gaib, itu perkara sabikah nang ditakdirkan Allah dahulu. Itu gaib, kada tahu kecuali Allah. Dan tidak ada seseorang daripada makhluk padang itu sesuatu. Kada yang tahunya, aku ini kemana mati kada tahu lagi. Dan taat ini sebagai dalil yang sangat menunjukkan atas terdahulunya takdir keberuntungan. Wa ma bainal muti' wa bainal jannah illa ayyamuta ala ta'atih. Dan tidak ada antara orang yang taat dan antara surga melainkan dia mati atas taat. Wal maksiatu adallu dalilin ala sabiqatis syaqa. Maksiat itu tanda yang paling menunjukkan atas terdahulunya takdir celaka. Mun aku ni maksiat, berarti aku ni takdirnya celaka. Wa ma bainal asi wa bainan nar, dan tidak ada antara orang yang maksiat, wa bainan nar, tidak ada antara neraka, illa ayyamuta ala maksiatih, kecuali dia mati atas maksiatnya. Nah, itu urusan tu kami kada tahu, wahai saitan, itu urusan Allah. Apakah aku ni takdirnya ke neraka, takdirnya ke surga, itu nang tahu hanya Allah. Pokoknya aku beribadah, dan ibadah itu adalah tanda keberuntungan. Kalau aku maksiat, maksiat itu tanda kehinaan, tanda kepada neraka. Nah, jadi melawan syaitan itu diperlukan ilmu pengetahuan. Bila kada beilmu, kita akan tergoda, terbujuk dengan rayuan syaitan nang tadi. Nah, kemudian faslun, ai hadza faslun. Ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam, al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim.